وقال صلى الله عليه وسلم: أنا خير البرية، وأنا رحمة إلى العالم. وخامسا، رابعا، هو ختام النبوة والرسالة، وخير الأولين من الرسل عليهم الصلاة والسلام. وخامسا، أمته نحن خير الأمم على الإطلاق، وكتابه القرآن مجمع الكتب السماوية. أيها المسلمون، ماذا علينا كمسلمين تجاهه صلى الله عليه وسلم؟ علينا تجاهه صلى الله عليه وسلم أمور عدة، لكن نختصر بأهمها وهي ستة. أولا، استجابة لدعوته صلى الله عليه وسلم إيمانا وإخلاصا. ثانيا، طاعته فيما أمر وترك ما عنه نهى وزجر. ثالثا، تصديقه على من سواه، أي تصديقه فيما أخبر. خامسا، اتباعه الذي يدل على صدق المحبة. وسادسا، إحياء دينه صلى الله عليه وسلم، أي سنته المطهرة. أيها المسلمون، من المهم على كل مسلم أن يعرفه فيه صلى الله عليه وسلم أنه ولد بمكة المكرمة يتيم الوالد في مثل شهرنا هذا. ذكر ابن أبي العز الحنفي في أرجوزته ما نصه: مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسان، وقبله حين أبيه هانا. وفي البيت 16 قال: وولده منا خلا إبراهيم، فالأول القاسم هذا التكريم، وزينب رقية وفاطمة، وأم كلثوم لهن خاتمة، والطاهر الطيب عبد الله، وقيل كل اسم لفرد زاهي، ولكل في حياته ذاقوا الهمم، وبعده فاطمة بنصف عام. وفي البيت 40 قال: وفي البيت 22: وبعد عام 40 أرسلا، في يوم الاثنين يقينا فانقلا، في رمضان أو ربيع الأول، وسورة اقرأ أول المنزل. وأخيرا قال: ويوم الاثنين قضى يقينا إذا أكمل 63، والدفن في بيت ابنة الصديق في موضع الوفاة عن تحقيق. Jiyaaɓe Alla, en barkinorii innde Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, waɗɗo en julɓe, en yettii mo kanko Alla, yettoore nde o hanndi, kanko anndinɗo karambol, anndinɗo winndirgol karambol, bi maanaa kanko okkuɗo banii Aadama ko wi'etee kon binndol. Sabu fillagol meɗen ko waɗunoo duuɓi teemeɗɗe e duuɓi guluuje, walla duuɓi capanɗi, ɗun ko karambol ngol woni ko gollani en ɗun. Allamal insaana bil qalam. Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa no jeyaa ko moƴƴori e meɗen enen ɓiɓɓe Aadama, anndingol en huunde nde en anndaano, bi khilaafil hayawaanaat. Kulle ɗen kañun ko ɗe anndaa woo ɗe anndaa. Ammaa enen ɓiɓɓe Aadam, hino wona en anndaa huunde ñannde goo annden nde. Ɗun woni, khalaqal insaana min alaq, e ka o wi'i ɗon, allamal insaana maa lam ya'lam. Kanko Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa, o anndinii en golle karambol ngol, ɗun woni ganndal taariika, ganndal siira, ko wi'etee kon histoire e biographie. O suɓike oo ɗoo annabaajo, Annabi meɗen Muhammad, o nulii mo faade e denndaangal moftaaluuji ɗin, o yamirii denndaangal ɓiɓɓe Aadama ɓen yo nooto mo, jaɓana mo, gomɗina mo, ɗoftoo mo, iwtira ɓaawo makko. Yo Allaahu juulu e makko, hisina mo, fannii kenun bimbi no wifa, fannii no weeta hiira, yo julde Alla e kisiyee makko wonu e dow oo ɗoo annabaajo. Yo Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa ɓeydu jam e kisiyee e dow yimɓe bele bon makko e sahaabaaɓe makko ɓen, hakkunde ɓen ferunooɓe Makka seenii Madiina wallitii diina kan, e ɓen tawanooɓe Madiina tambiti werni diina kan. Jeyaaɓe Alla julɓe tedduɓe, ɓe anndintini en ko en jogito diina men kan, ko ɗun si feewen. Ko en jogito diina men kan, ko janni en kon, "Tamassaku bi ta'alimi dinikum tahtadu." Si en jogitike ko diina kan janni en kon, bi maana en gollitiri, en feeway. Kono si en accii ko diina kan janni kon, en wonay ñembooɓe, en ñembay jooni ko moƴƴaa. Si en ñembii ko moƴƴaa kon, en ooñoto, si en ooñike tun, en majjay. Si en majjii tun, haray en boniraama, yo Alla dandu en. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Wa kulla dalalatin", eɗen anndi ko finnaar. Kala ko wiyetee majjere kon, naɓay bani Aadama yiite, sabu ooñinay mo gaa e Alla tabaaraka wa ta'ala. Ɓaawo ɓe gaynii ɗon, ɓe maaki, yo en reeno e ko wiyetee kon mbeleeɗe, jokkugol hawa nafs. Reeno ɗen e wowlugol ko welata en kon, wowlen ko welata Alla kon. Reeno ɗen e huuwugol ko welata en kon, huuwen ko welata Alla kon. Reeno ɗen e ñaawugol ko ñaaweten, ko faalaɗen ñaawude kon, ñaawiren ko Alla tabaaraka wa ta'ala faalaa kon, bi maana jonniten hoore meɗen Allahu subhanahu wa ta'ala, en fow e meɗen, o fow e makko. Ko ɗun woni, "Udkhulu fi silmi kaffatan." Hara en jokkiraali diina kan ko wi'etee kon mbeleeɗe, ko welata en kon e makka ƴetten, ko welaali en kon e makka wallinen. Si en waɗii ɗun tun, en majjay. Si en majjii, haray en hayrii, yo Alla dandu en. E jiyaaɓe Alla, julɓe tedduɓe, ɓe anndintini en ɗoo toɓɓe tati, wonde anndugol meɗen Alla jooma meɗen, e refti anndira diina men kan dalil eggaaɗo, bi maanaa dalilaaji ɗin ka binndi, e anndugol oo ɗoo annabaajo mo Alla nuli e meɗen, Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, awa ɗoo foten anndude ɗun ko fiyaake waɗɗiiɗo. Bi maanaa ko obligation, ko obligation e hoore meɗen anndugol Alla. Anndugol Islaam on, anndira mo bil adillati naqliya. Anndira Islaam on dalil binndi. Bi maanaa naa en anndir Islaam on hottagol. Wonaa en anndir Islaam on ñemmbingol kala mo yi'uɗen. Si en ñemmbinii kala mo yi'uɗen, en hawray jooni e majjuɗo, si en hawrii e majjuɗo, o majjina en. Ko ɗun waɗi ka Islaam, ko yaa jokkir Islaam on, ko Qur'aana on e Sunna on addi kon, bi maanaa ko jannaa kon ka defte shari'a, ka defte Islaam. Maanaa, bani Aadama naa yo jokke. E meɗen enen, gooto jokketaake. Jokketeeɗo on ko gooto pet, ko Annabiijo on sallallahu alayhi wa sallam, ko on Alla tabaaraka wa ta'ala wi'i, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Uswatun hasana. Laatanike on e Nelaaɗo Alla on ñentinirgal mun ɓurngal moƴƴude ngal. Ahsan. Eɗen anndi ɗun ko mufaadala non, ko ɓural. Ko ɓuri moƴƴude kon e ñentinal mooɗon ngal ko wonani on ko e Nelaaɗo Alla on sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗun si Alla wi'i en, "Ittabi'uhu", jokkee mo. Amma karamokooɓe ɓen ka diina, wonɗo woo wonɗo e karamokooɓe ɓen ka Islaam, ko yo janngane, ko yo janngire, ko yo faaminire, wonaa o jokketeeɗo. Ma min alimin yuttaba'u fil Islam. Ganndo alaa jokketeeɗo ka Islaam. Seke hannde julɓe ɓen ko jarriboraa, mo ɓe no ndaarude ustaasuujo e cernoojo e karamokoojo weloowo ɗun on, o ƴetta haqqillaaji makko ɗin, o tumba ka jiifa on ɗon. O accida on ɗon e contrôle on. Way tun jooni, wa naatuɗo e système ordinateur, hannde kadi ko cerveau central on woni gérude mo. Bani Aadama si gérima haqqil kin, si bani Aadama kolmbima haqqil kin, ko yo Alla dandu o ooñaade, si o ooñike a ooñoto. Karamokoojo hay gooto alaa ka Islaam jogiiɗo ko wi'etee isma, reeneede gaa e faljugol. Ko ɗun waɗi karamokooɓe ɓen ko yo ɓe janngane. Yani, laysa humu dalil, laysu bi dalil, innama yustadallu, ay bima stadallu bihi min al adillati sahiha. Ɓe wi'i karamokooɓe ɓen, ɓe dallinortaake. Ko yo dallinore kon ko ɓe jonni en dalilaaji selluɗi ɗin, immorde e deftere Alla nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Diina kan ko qaala Allahu wa qaala Rasulu. Ko Alla daali, Nelaaɗo maaki. Kitaaban wa sunnatan, fama adahuma fa fihi nazar. Almaami Malik, yo Alla yurme mo, ɓe maaki wonde menen karamokooɓe ɓen, kamɓe cernooɓe ɓen, kullun minna qawluhu yuqbalu wa yuraddu. إلا صاحب هذا القبر، فأشار إلى روضة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Ñande goo ɓe yewta, hiɗen geli Imam Malik, ko kamɓe woni Imamu Daril Hijra. Imamu Shafi'i no yewti konnguɗi fii Malik, mo fuɗɗike fillagol ɗi, o eggay ko wonnoo wowlude kon. Hakkee ko ɗi yooɗi, ko ɗi yeɗɗi. O maaki no jeyaa e majji, o maaki, "إذا ذكر العلماء فمالك النجم." Si karamokooɓe ɓen no janteede ka diina, Almaami Maaliki woni jaawiire nden. Haa o maaki, jes goɗɗo jaabaade lanndal Madiina, ومالك فيه. Yasriba, goɗɗo suustaaki jaabaade lanndal, Almaami Maaliki no e nder saare nden. Ɓen non jannginkinaaki de. Ɓen kadi janngiraari monee goɗɗo. Sabu jooni ko wi'ugol min kadi mi janngay mi itta monee, mi janngay mi yottoo, mi janngay mi dartoo. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم ɓe maaki, "من طلب العلم ليجادل به السفهاء وليماري به العلماء، ألزمه الله لزاما من النار." Nelaaɗo ɓe jam e kisiyee woni e muuɗum maaki, kala ɗaɓɓirɗo ganndal fii ko jaasinira yimɓe ɓen, itta bote e maɓɓe, e fii ko dartoroo karamokooɓe ɓen, Allahu tabaaraka wa taala kolmbay mo kolombowal yiite. Janngirtaake contre goɗɗo. Janngirtaake fii yo anndu an kadi hiɗa ɗon. Ɓay hiɗa ronki konngol fii yaa heɓu konngol. Ko neɗɗo janngirta ko fii ɗii ɗoo usuluuji tati, fii yo anndu Alla, o annda diina kan, o annda Nelaaɗo on. معرفة العبد ربه، ومعرفة العبد نبيه، ومعرفة العبد لدينه بالأدلة. Ko yo on tigi janngir fii yo anndu Alla, fii yo anndir diina kan dalil, e fii yo anndir oo Nelaaɗo, Nulaaɗo e makko. Waɗiraa لله وفي الله, janngiraa fii Alla. Wonaa fii moƴƴuɓe aranɓe no wi'aynoo, ɓe wi'a, "كنا نتعلم العلم لغير الله، فأبى العلم أن يكون إلا لله." Moƴƴuɓe aranɓe wi'i, "Men janngirayno hara naa fii Alla men janngiri few. Kono ganndal ngal saloo kanngal, si naa ngal wattay men fii Alla." Bi maanaa ɓe immotono janngirgol ganndal, hara naa fii Alla, kono ganndal ngal jaɓataa ɗum. Ngal yilta ɓe haa ɓe ara ɓe jokkira ngal fii makko kanko Alla. Haa ko ɗum wi'etee ganndal shari'a. Ganndal shari'a ko ko fewtin maa Alla, wonaa ko fewtin maa yimɓe ɓen. Jogagol paata e bedi, e luppagol yimɓe ka Islaam, e ɲaawugol naada mo faalaa, yaltina mo faalaa, haroo e hoore yimɓe ɓen, ɗum janngirtaake. Janngirtaake fii ɗum. Immagol kadi, kala ko goɗɗo wowli, an hiɗa mari contestation. Kala ko goɗɗo wowli, ko ɗum janngiranɗaa, ko fii yaa wonu yeddoowo yimɓe, yeddondirteeɗo, fennoowo yimɓe, jaasinoowo yimɓe, a janngii yiite. Ɗum waɗetaake. Yo on tigi janngir fii yo wonu dewo Alla, wota o janngir fii yo wonu yawotooɗo rewooɓe Alla ɓen. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e ganndal ngal, si naa ɗum ngal nafataa jom maggal. Ɓe wi'i wonde en anndii anndugol Alla, annda Nelaaɗo, annda diina kan no waɗɗii en yo julɓe. Jooni non ko hombo woni Alla? Alla, si wi'aama Alla, no hatonjini e définition, هناك تعريفات عدة، كلها تدل إلى معنى واحد. Définition ji buy no woodi fii ko wi'etee Alla, ko hombo woni Alla, kono ɗi fow ko huunde wootere ɗi tindini, wonde Alla ko o taguɗo en, Joomiraaɗo meɗen, handuɗo e dewe meɗen on. Ko ɗum woni maana لا إله إلا الله on, لا معبود بحق إلا الله. Reweteeɗo handuɗo e reweede, taa si rewaama no haani, si rewaaka haanaa ko Alla. هذا هو الله المستحق لعبادة العباد. Dewe men ɗen fow ko kanko Alla tabaaraka wa taala haanaa waɗaneede, لا شريك له فيها. Wonaa yo heɓu ɗimmo, wonaa yo heɓu kafidaaɗo e dewe men ɗen. Oo ɗoo wi'etee Alla. Amma diina men kan, wo diina Islaamu on, ko wi'etee Islaam, ko ka diina ka Alla suɓii yo o rewire. E refti, o suɓanii en ka, o yarlanii en ka yo ka wonu diina ko rewiren mo kanko Alla. Vous avez deux choses, piiji ɗiɗi hiɓɓondirɗi. Alla woni jon dewal ngal. Islaamu on woni ko Alla rewirtee kon. Ko Alla suɓanii en kon yo rewir mo kanko Alla. O wi'i, "إن الدين عند الله الإسلام. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه." Kala ɗaɓɓuɗo goɗɗum ngoo ko woni diina, ko wonaa Islaam, o jaɓantaake. Cela veut dire en anndii Alla ko jon dewal ngal. En anndii diina kanko ko Alla rewirtee kon. Jooni non, il faut un maître. Ɓay en anndii Alla ko reweteeɗo, diina kanko ko Alla rewirtee kon. Ko ka diina ɗo Allah suɓanii en rewir mo. Ko sabu ka diina o tagiri en. Ko ka woni diinu tawhid. Ko innetee kon la foi monothéiste. Monothéisme. Ko wi'etee tawhiidi kon. Gootimbaaku e wajjinɗingol Allah, ko diina Islaamu kan pet jogii ɗum. Unzuru ila al adyani al ukhra. Ndaaree diinaaji ɗiya. Ko yi'oton kon, c'est le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Tato reweteeɓe. So ndaari e diinaaji goo, annabaajo no wi'a ko Allah, ko ɓiɗɗo Allah. Alyahuuda ɓe wi'i Uzayru ko ɓiɗɗo Allah. Ɓe ari ɓe longini, yani Alyahuuda ɓe wi'i ɗum. Ɓe longini Annasaarankooɓe wi'ugol Iisaa ko Allah, Iisaa ko ɓiɗɗo Allah. C'est un partenaire de Dieu. Ko wi'etee kon en divinité. Ɓe wi'i ko kafiduɗo e Allah, ko wi'etee Allankaaku, kanko Almasiihu Iisa ibnu Maryam. Allah wi'i o ɓe woniri heeferaaɓe sabu ɗum. Laqad kafara alladhina qalu. Ɓen wi'anɓe ɗum Iisa, ils sont devenus des mécréants purs. Ɓe woni heeferaaɓe. Sabu ɓe kafidii Allah e nelaaɗo makko, annabaajo makko. Et pourtant annabi Iisa ko wi'unoo ɓe, ko ana Abdullahi atani alkitabi wa ja'alani nabiyyan. Je ne suis qu'un serviteur d'Allah et il m'a apporté cet livre saint envers vous. Mi wonaali sinaa mi jiyaaɗo Allah, mo Allah nuli e mooɗon, seedee mun e hino deftere nden, Al Injil, ko wi'etee kon évangile. Bible, ko ɗum o jonni mo. Ko hollira wonde ko nelaaɗo Allah, on ko goonginteeɗo, gomɗinteeɗo, wonaa o reweteeɗo. Ko jokketeeɗo fii yo Allah rewe, o tindina no Allah rewirtee. Idan, ka diina Islam, ko en anndu wonde diina men kan ko diina tawhid, Allah kafidataake e makka. Ko ɗum so o wi'i, kala gollanɗo lan gollal, kanko Allah, o kafidi lan e goɗɗum, taraktuhu wa shirkahu. Mi accidii mo e ko kafidi lan kon e mum. Amma annabiijo meɗen on ko raɓɓiɗi kon, ko hombo woni mo? Ko Muhammadu o maaketee. Ben makko ko Abdullahi maaketee. On ɗon ko geɗal Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ko geɗal Hashim. Ko ɗo Nelaaɗo dambini ka dambitande leyre, ɓe inna ɓe Ar-Rasulul Hashimi. Ar-Rasul Al-Hashimi. Ko e oo ɗoo maamiraawo maɓɓe, on non ko geɗal Abdu Manaf, Abdu Manaf ko geɗal Qusayyu, Qusayyu ko geɗal Kilab, Kilaabu ko geɗal Murra, Murra oo ɗoo ko geɗal Kaabu, Kaabu ko geɗal Malik, Maliki oo ɗoo ko geɗal Fahra, yani Ghalib, kanko Malik ko geɗal, naam, kanko Malik oo ɗoo ko geɗal An-Nadir. Nadir oo ɗoo ko o wi'etee Al-Qurashi. Cuuɗi Makkankooɓe ɓen, Aarabe ɓen Makka, ɗi fow e majji, ɓe fotti e oo ɗoo maamiraawo, ko ɗum wi'i ɓe Qurayshiyankooɓe. Li ilafi Qurayshin ilafihim. Quraysh. Kamɓe Makkankooɓe ɓen, cuuɗi maɓɓe ɗin fow no fotti o mawɗo, ko o wi'etee Qurayshu. Enen ga mawɓe men yiɗi ko Nelaaɗo dambiti e mun kon haa ɓe jibini boobo ɓe inni mo Qurayshiyu. Ha, Qurayshiyu. Teddingol, yiɗugol tun, fii yo maamiraawo Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, yo fii makko wuuritu. Hakkunde oo ɗoo maamiraawo wi'eteeɗo Quraysh e Annabi Ibraahiima, Nelaaɗo no mari ɗoo maamiraaɓe jeeɗiɗo. Njeegaɓo on ko Adnaan. Adnaan ko geɗal Ismaa'iilu, Ismaa'iilu e Annabi Ishaaqa, alayhima salaatu wassalaam, ɓee ɗoo ko geɗal ɓe Annabi Ibraahiim. Idan o yii haa honto dambe Nelaaɗo ɗen iwi ka. Direct e Annabi Ibraahiim, Imaamul Muwahhidiin. Mo Alyahuuda ɓen wi'uno on Madiina, ko maama soro maɓɓe, ko annabaajo maɓɓe, ko nelaaɗo maɓɓe, Alla wi'i on fenay. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, walakin kana hanifan muslima, walam yaku minal mushrikin. Ibrahima wonaali Alyahuudaajo, il n'a jamais été juif. Ibrahima wonaali Annasarankoojo, il n'a jamais été chrétien. Ibrahima ko wonno ko julɗo, un musulman fidèle. Ko julɗo o wonno. O wonaano ko jeyaaɗo e shirkanooɓe Alla ɓen, kanko Ibraahiimu. Alla laɓɓini mo e ɗum. Alyahuud no anndira yawagol nelaaɓe annabaaɓe, sifooɓe sifaaji kaanuɗi. Ɓe wi'i ko enen yo julɓe, ɗum ɗo en anndi ko dambe nelaaɗo ɗen nii, hiɗen haani anndude ɓural maɓɓe ngal kadi ko hombo woni oo ɗoo nelaaɗo. Aranun ɗum, ko oo ɗoo woni ɓurɗo moƴƴude e tagu Alla ngun fof. Goo. Ɗiɗaɓun ɗum, ko oo ɗoo woni nelaaɗo bajjo, nulaaɗo e denndaangal tageefo ngon. Ma min rasulin ursila ilal alami kulli. On alaa siwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Alaa nelaaɗo e annabaajo nulaaɗo e denndaangal tagu ngun sinaa o, teddungal meɗen. Ƴetten Qur'aana janngen, ndaaren. Ko corteeji ɓurɗi yewtude ɗin fii nelaaɓe annabaaɓe, ko Suuratul A'raaf, Suuratu Huudin, Suuratu Yuunus, Suuratul Anbiyaa'i, e ɗii hakkunde Kaafi e Yuusufu. Alla no heewi yewtude fii annabaaɓe ɓen e majji. So ƴettii ɗii corteeji ɗoo fow on ndaari haa e Suuratu Naazi'aati, Alla yeetoto e nelaaɗo be ko yimɓe homɓe o nulaa. Suuratul A'raaf e Suuratu Huudin, Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i, "Wa Nuuhan ila qawmihi." Nous avons destiné Nuh envers sa nation, sa famille. Nuuhu ko nulaa ko faade e yimɓe makko ɓen. Shu'aybu, Allah wi'i, "Wa ila Madyana akhahum Shu'ayban." Men nuli e Madyan siɗɗo maɓɓe on Shu'aybu. Aadinkooɓe ɓen Allah wi'i, "Wa ila Huudin akhahum Aad, wa ila Aadin akhahum Huudan." Men nuli Aadinkooɓe ɓen siɗɗo maɓɓe on Huud. Ɓee ɗoo Samuudankooɓe, yimɓe Hijri ɓen, Allah wi'i, "Wa ila Samuuda akhahum Salihan." Ko on wi'etee ka Bible le prophète Esaïe. Yani Salihu, c'est le prophète Esaïe. Allah nuli mo faade e yimɓe makko ɓen. On ko Aarabuujo, mo Sawdiyenjo. Ka woɗɗaa Makka al-Mukarrama, Hijra. Allahu tabaaraka wa ta'ala nuli ɓee ɗoo fow, nuli César, Yuusaw, Iliyaasu. Ɓee ɗoo fow, so on janngi fii maɓɓe ka defte, ko ila qawmihim, ko faade e yimɓe maɓɓe ɓen. Muusaa, Allah wi'i en, "Idhhab ila Firawna." Allez-y envers Pharaon. Muusaa ko nulaa ko e Firawna e yimɓe mum. Annabi Iisaa ko nulaa ko e Banu Israil, aux brebis perdues de la maison d'Israël. Allah wi'i, "Wa rasulan ila bani Israil." Un envoyé destiné envers la maison d'Israël. Annabi Iisaa. Amma Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, Allah wi'i, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." An Muhammad, men nulaari ma si wonaa ko a yurmeende wonande toute l'humanité. À tout l'univers, à tout l'univers. E aduna on fof o nulaa. Kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no jeyaa e dalil ɓural makko, toɓɓere jowaɓere nden, toɓɓere ni tammere nden, o maaki e hadiise selluɗo, "Ya ayyuhan naasu, hey ko onon yo yimɓe, ana rahmatun muhdatun, min ko mi yurmeende Alla nde neldaɗon. Min ko mi yurmeende Alla, ko mi neldaari Alla e mooɗon. Ko mi yurmeende immorde e Alla nde Alla neldi e mooɗon, onon bani Aadama." Ayyuhan naas. Nelaaɗo meeɗaari maakude, "Ya qawmi." Ko ayyuhan naasu ɓe maakaynoo. So ndaari hadiiseeji ardayɗi ɗen fof, qaala li qawmihi, ɗe fof ko ɗe luuɗe. Nelaaɗo ko maakaynoo ko, "Ya ayyuhan naas, ô vous l'humanité." Ko e denndaangal tageefo ngun woni ko nulaa, kanko Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, kanko jogii oo ɗoo médaille. Ko ɗum waɗi oo ɗoo, mo iwtiraari ɓaawo oo ɗoo, o fuuyi. Mo Alla jokkini oo ɗoo, yo yettu Alla, o jarna Alla de. Alla moƴƴike e makko, hay so o heɓaari ko ittira kooƴe. Ko ɗum waɗi sahaabaaɓe wi'ayno, "Nahnu fi sa'adatin law alimaha abna'ul muluki laqataluna bissuyuf." Si ɓiɓɓe lamɓe ɓen no anndunoo neema Islaam on no fotata, ɓe ƴettayno armuuji ɗin, ɓe ara ɓe haɓida e men fii yo ɓe jaɓtu Islaam on e juuɗe meɗen. Oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no jeyaa e ko tinndini ɓural makko, enen ɗee mofte makko ɗoo ɓuri teddude kala mofte. "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Ndee deftere nde o ardi Alqur'aana, ko ndee ɗoo woni maître denndaangal livre ji ɗin. Kala ko wi'etee deftere telliinde iwri ka asama, ko Alqur'aana woni condensation majje on. Ko ɗum woni musaddiqan lima bayna yadayhi, defte ɗen fof no tummbondiri e nder Alqur'aana. Ɗum ɗoo fof no tinndini ɓural makko. Ko sakkitii kon, musiɓɓe julɓe tedduɓe, en anndii emo jogii ngal ɗoo ɓural, oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko honɗum waɗɗi en e bannge makko, ɗum en yewtiino ɗum e khutba goo, en ñomitay tun feƴƴen, aranun ɗum ko en nooto noddaango makko ngon. Ɗiɗaɓun ɗum, ka nootagol noddaango makko, ko e dow hara hiɗen hooli, hiɗen laɓɓinani Alla. Ɗiɗaɓun ɗum, hino waɗɗi en e bannge oo ɗoo Nelaaɗo ɗoftagol yamirooje makko ɗen, ɗoftoo pottitoo ko haɗi en kon e muuɗum. No jeyaa e ko duwaɗen oo ɗoo e toɓɓe jeego, goongingol mo e nder habaruuji ɗi o humpiti ɗin. No jeyaa e ko totteten haqqe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e dow meɗen, jokkugol mo ka diina, hara lunndaaki mo. Sabu ko jokkugol mo ngol woni dalil yiɗugol mo ngol. Yiɗugol Nelaaɗo ngol tigi tigi, yaafoɗon, wonaa e damal sabotage. Ɗon anndi fewndo ɗoo ko yewtere mawluudu nden fewndi. Hakkunde noddooɓe fii mun e hakkunde haɗooɓe rentina e muuɗum. Wonaa ton min mi woni yaarde few. Min ko e ndee toɓɓere ɗoo mi faalaa en artirde, oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, haqiiqa yiɗugol mo ngol, ko gomɗingol mo iwtira ɓaawo makko ka diina. Ko ɗum ɗon woni hattirde dalil seedee en yiɗii mo. Sabu Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i, "Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni." Si ɗon yiɗi Allah, jokkee lan, yuhbibkumullah, ko ɗum yiɗinta on Allah. Yimoowo on yimiino wi'i, "Innal muhibba liman yuhibbu muti'u." Yiɗuɗo wonande mo o yiɗi on ko ɗoftotooɗo o jokka. "Innal muti'a tabi'un." Kala yiɗuɗo kadi, kala ɗoftiiɗo o jokkay. Daliili ɗen yiɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam on tigi tigiijo on, mantugol ɓe ngol, sifoo ɓe ngol, hittina fii maɓɓe on fow no tumbii e nder honɗum? Toɓɓere iwtirgol ngol ɓaawo maɓɓe. Ittiba'uhu fi diin. Si en jokkii ɓe ka diina, haray en hollii wonde hiɓe wela en, sabu en gomɗinii, en hoolike ko ɓe addi kon. E toɓɓere ndeya ko wurnitugol diina maɓɓe kan, darano Islaam on. Wota ɓe yangano Islaam on, ɓe tampana Islaam on duuɓi 23. Caɗeele, heege, tampeeji, fi sarra'i wa darra, satteendeeji e ɓitteendeeji, ayɓe Islaam ɓen rewa e hoore maɓɓe, ɓe yiltoo ɓe faatoo, kon ko ɓe yanganii ɗon maaya fewndo meɗen. Si Islaamu bonii fewndo men, eɗen mari problème molnaaɗo, sabu enen e mawɓe men ɓen taw, jibinɓe en ɓen, eɗen mari ko ñaawi. Enen e oo Nelaaɗo Alla e meɗen mo wi'uɗen en gomɗinii, hiɗen mari ñaawoore, compte à rendre. Haray yo Allah tabaaraka wa taala arsiku en, ɓe wi'i wonde Nelaaɗo ko jibinaa ko Makkatal Mukarrama. En janngi ɗum naanen ka ƴi'e. Ko ɓe faatii ko Madinatul Munawwara. Ko ɓe faatori ko duuɓi 63. Ko ɓe woni annabi, hiɓe timmini tun duuɓi 40 maɓɓe. Senngo ley 40 on fow, tawi naa ɓe Nelaaɗo, naa ɓe annabaajo, ko woni tun hari ko ɓe aaden moƴƴo, mo yimɓe Makka ɓen tigi seeditanii nunɗal e peewal e moƴƴuki. Haa ɓe jammi mo Al Amiinu hoolaaɗo on. Seke problème on hakkunde heeferaaɓe Makka ɓen on tuman e Nelaaɗo, wonaa fii kanko Nelaaɗo on, ko fii ko o addi kon. Kanko kan hiɓe yiɗunoo mo, hiɓe hoolinoo mo, hiɓe teddinnoo mo, hiɓe anndi ko sharifun ibnu sharifin. Ko tedduɗo ɓii tedduɗo, kooho e koohooɓe Makka, taaniraawo Abdul Muttalib. Ɗum ɓe sikkitaaki. Kono ɓay o addi tawhiid on, ibadatu rabbil ibad on, yo Joomiraaɗo yimɓe ɓen tun rewe. Haa ko ɗon ɓe wi'unoo, "A ja'ala al alihata ilahan wahidan, inna hadha la shay'un ujab." Eppa Muhammadu addani en ko ŋalɗini, hawni, wi'ugol reweteeɗi fow yo wonu reweteeɗo gooto. Ko ɗo problème on, panique on ko ɗo fuɗɗinoo. Ngayngu e tampere e tilfere si iwtirii ɓaawo Nelaaɗo Allah sa sallam, ko sabu kaa ɗoo diina, diinu tawhiid. Ben maɓɓe ko Abdullahi maakete no wi'ude non, yumma maɓɓe ko Aminatu bintu Wahab. Kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe waɗiraa annabaajo ko Iqra, aayeeji adiiɗi jippaade ɗen, ko ɓe toɗɗiraa Nulaaɗo ko wi'eede, "Ya ayyuhal muzammil qum, ya ayyuhal muddassir qum fa anzir." Ko ɓe fuɗɗori mission maɓɓe on, ko aaya jippinooɗo on e dow maɓɓe, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Fuɗɗoro nder suudu ndun non jooni. Ko non ɓe wuuriri, ɓe wuuri Makka e nder duuɓi 23 ɗin, duuɓi 11, ɓe feri ɓe seeni Madiina, ɓe wuuri ɗon duuɓi 12. Ka duuɓol 11ɓol ɓe seeni lannoode maggol, ɓe udditi Makka, ɓe artiri diina kan Makka, ɓe yaltini sanamuuji 360 sanamuuru ka nder suudu Kaaba, 360 idoles. Ɓe soppi ɗum fow, ɓe yaltini, ɓe laɓɓini suudu Kaaba ndun, ɓe maaki Ibliisa taƴike rewiteede Makka ɗoo haa ndi taggee. Diina bonataa Makka haa ñande Alla taggi leydi. On tuman, ɓe wasiyii non mofte ɗen, ɓe maaki kono hey, leƴƴi aroyay ka sakkitorde, ɗi murtay, ɗi yaltay diina, ɗi hootana rewgol lesaaɗi. Darngal darotaako haa ɗum waɗa. O yi'i hannde sukaaɓe fulɓe wontirɓe Occident fuɗɗike en noddude e faade e ko wi'etee sanamuyaagal, ko wi'etee athéisme kon. Ɓe noddude faade e ɗum, ko maaku Nelaaɗo joli e maɓɓe, wonde darngal darotaako haa ko leƴƴi buy fuɗɗoo murtirde gooto gooto hoota e dewal sanamu. Yo Alla dandu en non enen. Dandano en. Haray oo ɗoo Nelaaɗo, o wuuri Madiina haa o faati, inchallah. En raɓɓinirto ɗoo. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. وبعد، أيها المسلمون الكرام، فالأمر كما قلنا في ختام الخطبة الأولى، فنبينا محمد صلى الله عليه وسلم انتقل إلى الرفيق الأعلى في ضحى يوم الاثنين، في يوم الاثنين، في يوم 12 من شهر ربيع الأول، بتوقيتنا حاليا في تمام الساعة 6 أو 7 صباحا. Raɓɓiɗi pot ko ñoggii ɗoo kon. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wuuruno Makka duuɓi 11. Ɓe wuuridi annabaaku ngun. Julde nden ko farlaa hiɓe Makka. Feru ngun ko noddaa, ko Alla yamiri ɓe ferugol ngol hiɓe Makka. Ɓe adii ɓe ferini sahaabaaɓe ɓen ɗon ari Afrik ga, en Éthiopie, ka wi'etenoo Habasha ɗon. Oo ɗoo lanɗo Annajaashiyu o werni ɓe. Tawi no jeyaa e hoore délégation mo ɓe imminnoo on, geɗal bappa maɓɓe on Ja'far bun Abi Talib, radiyallahu anhu, kanko wonnoo porte-parole julɓe ɓen. Qurayshiyankooɓe ɓen imminoyi délégation ko yaha tortoo ɓe artira ɓe, fii yo ɓe ar ɓe waree ɓe fow e maɓɓe. Teleren 70 yimɓe, ɓe waɗi porte-parole maɓɓe on Amru bunil As. Nelaaɗo humpitii ɗum, ɓe torii Alla Makka, Alla neldu Islaamu Umaru maa Amru. Alla tabaaraka wa taala addi ɓe ɓe ɗiɗo kala. Umar silmi, Amru no Éthiopie, en Afrique ga, ɓay o nani khabaru on, o wi'i, "Awa elan men on boni Makka." Ɓay tun Umaru naati diina, mo memi julɗo Umar regilay mo. On tuman, lanɗo on Najaashiyu raɗii ɓe Éthiopie, ɓe wi'i Afrique ga, kono tawi ɓe heɓi teemeɗɗe teemeɗɗe Africain noir silmuɓe naati Islam. Ɓe arde ɗum ɗon fow Makkatal Mukarrama, ko ɗum waɗi ɓaawo Najaashiyu faatike, Nelaaɗo wonno Makka, Madiina, ɓe juuli fure makko on ko wi'etee Salaatul Ghaib. Hari on ɗon ko prêtre jo, ko révérend jo moolanaaɗo, hooreejo coocir ndun Éthiopie. On tuman, ɓe wuuri ɗon han kamɓe tigi, ɓe yamiraa ferugol ngol, ɓe feri, ɓe seeni Madinatul Munawwara, ɓe wuuri Madiina. Ko hewtugol maɓɓe non Madiina, kamɓe Nelaaɗo ɓe foofi foofaango ɓuuɓungo, sabu ɓe hewtu Madiina ɓe laami. Saara nabiyyan wa malikan, qaa'idan lil jayshi, haakiman fil mahkam. Ko ɓaawo Nelaaɗo hewti Makka, ɓe heɓi jullere laamu Madiina. Ɓe woni lanɗo, ɓe woni juge, ɓe woni chef d'état-major armée ɗin. On tuma non ɓe watti jonnude commande. Hari Makka ko ɓe suuɗo ɓe rewa Allah tabaaraka wa taala. Ɓaawo ɓe heɓi laamu ngun, ɓe heɓi konngol ngol, ɓe woni chef on, ɓe watti non jonnude ordre, Allah watti wiide non jooni hoore. Ka hitaande ɗimmere korka farla. Ɓaawo ɗun Allah wi'i si on memaama yottee, ɓay ɗon mari doole ko yottoron. Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum qad zulimu. Jooni si ɓe yani e mon, défendez-vous. On tuma jihaadji ɗin waɗi. Ko non non Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wuuriri ɗon haa ka ɓe timminta duuɓi 63 duuɓol maɓɓe ɗon. Ndulu ngun timmi duuɓi 23. On tuman ɓe faati. Faatagol oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonanno mofte ɗen épreuve moolanaaɗo, jarrabuyee moolanaaɗo, satteende moolanaaɗo. Haa hannde ko ɗin gonɗi wonɗen juurde e meɗen. Sabu ɓay ɓe faatike, désordre waɗuno. Koɗooli Aarabu goo wi'i hannde kadi menen men ittataa zakka. Woni menen men yaltii e diina, commandant o maayi. Ko on men jokkunoo, ɓen ɗon ɓe murti. Janngee taarihaaji ɗin tun fii Harbul Murtaddiin, wi'inooɓe ittataa zakka ɓen. Seydina Abubakar maaki, si on jonnaali diina Alla kan ko jonnaynoɗon Nelaaɗo Alla on kon, mi tippay e mooɗon. Ɓen ɗon geddaa regilaa. Musaylamatul Kazzaab, Yamaama, on ɗon feeñi ton, wi'i kan kadi ko o annabi. On ɗon kadi gerdaa haa Seydina Abubakar immini konu yahani mo. O gerdaa haa on ɗon kadi lutti e ɗun. Debbo goo kadi, mbileejo kadi, piyoowo ceede, wi'i kañun kadi ko annabi. No wi'ee Sajjajatu bintul Haaris. On ɗon kadi ɓe yehi kadi kombatugol ɗon. On tuman, monde mécréant on non jooni, Faris, Ruum on tuman. E puissance ji mondial ɗin, Alyahuuda ɓen, Khaybara, ka wi'etee Jéricho ɗon, ɓe mooɓondiri, ɓe waɗi pacte, ɓe wi'i yo ɓe ar ɗon jooni, ɓe liɓa diina kan Madiina. Tawi ɗoo kadi bee sahaabaaɓe yahana ɓen ɗon kadi, ko ɗun addi udditeede Iran, ka wi'etee Faris ɗon, Al-Qadisiyya, combat mo wonaa samakalaajo, feccere hitaande no piireede. Seydina Abubakar tawi sahaabaaɓe lannay woni, hunjiiɓe Qur'aana ɓen woɗɗike, on tuman o yamiri yo Alqur'aanaare nden winde, nde waɗee ka ɗeri, nde ittee ka fondooji. Hari Qur'aana windaaki, on tuman nde mooɓaa non, nde waɗaa nde kaamiluure nde jogiɗen. Kono oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, faatagol makko ngol, ko e ɗun Khawaarij en yalti. Saba'iyankooɓe ɓen formi, ari wari Seydina Usmaana fewndo lontal makko. Fitinaaji ɗin fuɗɗi ka diina. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande ɓe faatinoo ko e tenerre bimbiire, ɗum ko ñande 12 paran ɗimmuru. Seki ko mi faalaa yi'ude ɗoo, jibineede Nelaaɗo, ñalaande nden tigi no yeddondiraa. Ko woni ko ɓuri lollude ko fillaa kon, ko woni nde ñande 12 paran ɗimmuru ɓe jibinaa. Ɓe faatii kadi e ñalaande wa nden kadi. Siiraaji goo wi'i ko ñande 16. Siiraaji goo wi'i ko ñande 9 walla ñande 13 ɓe jibinaa. Ammaa faatagol maɓɓe ngol, yeddondiral alaa, mo no sikkitii yo ndaaru Siiratu Ibn Hisham, walla o ndaara Al Arjuzatul Mi'iyya, nde deftere nde Imam Ibn Izzi Al Hanafi windi nden, deftere siira ko haa e mayre. Walla ɗa waawi consultude e Google on. C'est facile, ɓay ɗum fof no ƴetta ukka nder ton. La vie et la mort du saint prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɓaawo woni ɓe faatike, nden ñande nden tenerre, sahaabaaɓe waawaano ɓe wattinde. Fii hen ɗum, panique waɗi Madina. No woodi taw Seydina Umar o saafuno kaafa kan, o wi'i kala wi'uɗo Muhammadu maayi, mi taƴay mo daande. Ko ɓay o jannganaama Qur'aana, o hetti hoore makko. "Innaka mayyitun fa innahum mayyitun." O maaki, "Abu Bakr, a wallii lan." Hari ɗum ɗoo haqqilan ooriino, miɗo sikkude tun o yahii ka Alla, wano Muusaa yahirnoo ka Alla non balɗe 40. On tuman, ɓe kippi non jooni fii wattingol ɓe. Ko honno ɓe wattinirnoo Nelaaɗo sallam e konngol raɓɓiɗungol? Seydina Ali maaki, Nelaaɗo no belii ka chambre, ka ɓe faati ɗon ka chambre neene Aisha radiyallahu anha. Ko ɗon woni ko ɓe faati. Ɓaawo ɓe fooyi, kamɓe Nelaaɗo, ɓe diisi sonnaaɓe maɓɓe ɓen yo newnan ɓe, ɓe seenoo, ɓe beloo ka yumma men Aisha, sabu on ɗum Aisha ko kecco, on ɗon waaway toppitaade ɓe ɓuri yummiraaɓe nayeeɓe ɓen. Sonnaaɓe ɓen newni e hoore welayee Nelaaɗo addaa ka yumma men Aisha, ɓe waalii ɗon, ko ɗon woni ko ɓe faati tundaaje. Sala maɓɓe barkinaaɗo on hino awlii tundaaje neene meɗen Aisha ɗe radiyallahu anha, ko ɗon woni ko ɓe timmi. Sahaabaaɓe ɓen mooɓii non jooni, Seydina Ali maaki men heɓi panique. Aranun ɗum ko honno men lootirta furee Nelaaɗo on? O wi'i men lanndondiri. Ka men woni lanndondirde ɗon, meɗen pooɗondira fii si en lootay, si en ɓortay ɓe conci ɗin looten e si en waɗataa ɗum, ɗoyngol nangi ɓe ɗon. O wi'i haa mo bee maɓɓe yoodi. Ka ɓe ɗaanii ɗon, ɓe nani ewol no ew.